Yeah man, God bless you. uNkulunkulu anibusise. Banele ama-comments amaningi ku-social media. I'm not that kind of a person who will go and spend time listening, responding to people and stuff. But thank you so much. I saw so many people responding on my behalf, and I was like, wow. Hey, umuntu manimthanda niyamthanda yabo. Sengathi uNkulunkulu wami engimkhonzayo enganibusisa, hlangabezane nazo zonke izidingo zenu. For nje ukumele iqiniso nanokumele i-kingdom kaNkulunkulu. We are there to be a light in a place that is so dark. The Bible says, "In him was life, and life was the light of man. The light shineth in darkness, and darkness comprehended it not." For we know ukuthi njalo makunobumnyama kufanele kube khona ukukhanya, ukukhanya makukhanya ubumnyama buyabaleka nako. Mfuthi Johnson, I like your question. Uthi i-session owuyenza no-Abongile njalo Thursday wagcina kuphi ngayo bhuti? Hey, kwakumele man fanele ibuye leyo session, yayinamandla kakhulu. There were so many people who were getting helped. There were so many people who were getting helped ngayo. So yeah, we will have to talk about it naye sibone ukuthi kwenzakalani. We ended up being so busy with consumed with izinto ey'ningi. Kunebandla lenzayo ngapha. Nami nginamabandla engiseva kuwona that I help them to grow, I help them to build, I help them to do ezinye izinto as a kingdom financer. So nje ngi-up and down. Gcina izinto ey'ningi ngasakwazi ukuzenza, but yeah, we're still for the kingdom of God. We're still for the kingdom of life. We still try by all means to do indaba yokuthi abantu bazi ngoNkulunkulu, then bese bayibone okuyikhethelayo, because asikho kwi-platform yokuphoqela abantu enkolweni, but just ukwenza ukuthi bazi izwi lifinyelele kubona. So that's just what we do thina, that's what we do, that's what we do. Cha bangani bami, bengizonibingelela nje, nothing much. Bengizonibingelela nje ngazi ukuthi ngiyanithanda, nginikhonzile kakhulu. Thank you for your support emsakazweni and thank you for your support nasezintweni ey'suke zikhulunywa ngabazikhulumayo. Kuthiwa ngigadle uNgizwe, ngiyibonile ividiyo yakhe bafethu kayipost uNgizwe ukuthi for some reason ubone khona enye inkonzo bengiyi-attendile, then kwakhona umama odinga ukuthandazelwa. So whoever-ke ukhona ushuthi isithombe-ke washuthi ividiyo-ke while that happens. So manje icingwane licabanga ukuthi hhayi, uMbatha ungeniswa imali. Ngithi ngiyahleka mina nje, eh. Now I know why the Bible says the foolishness of God is wiser than the wisdom of man. And the weakness of God is stronger than the weakness of man, the strength of a man. Yeah, so but you can't judge people. Izwi lithi abantu bami bayantula ngokuluza ulwazi. It's not everyone who think is wise and smart who's smart. You just really, really, really need uNkulunkulu akusize. IBhayibheli lithi ukuqala kokuhlakanipha kokumesaba uNkulunkulu. So if ungamsaba uNkulunkulu, with all due respect, you are stupid. Awuhlakaniphanga. Ngoba ukuqala kokuhlakanipha kokumesaba uNkulunkulu. So that's why ngingabi nayo inkinga yokunaka abantu abakhulumayo if bengamsabi uNkulunkulu. For me lo muntu lo there's a certain level ekumele aqale adlule kuyona kuqala. And yo, I'm so busy, man, with the kingdom of God and the kingdom of light. I've got so many things that I need to do for God. I've wasted a lot of my time ekubhedeni. I was there drinking alcohol, ngijaha amantombazane. It's not something a secret. It's something that has been there. I've been speaking about it. About my alcohol, ukuthi I was drinking nje, bengumuntu ongenzi kahle up until uNkulunkulu eze ekhona. So now that I have light, uNkulunkulu ngikhanyisele, so I just wish I could just go anywhere and everywhere and let people know ukuthi there is God who is the light. In him there is no darkness at all. So nginaleyo nto nje enhliziyweni yami. So if qhamuka abantu abakhuluma izinto ey'njengalezo, you just look at them and say, "Oh Lord, please help open their eyes, not just their naked eyes, their eyes of faith, so they may see the bigger picture and they may see ukuthi uNkulunkulu muhle kangakanani." But not them kuphela, and even nawe ngiyakufisela nawe ukuthi ukwazi ukubona uNkulunkulu and end up having an encounter with God where God speaks to you directly. You have a conversation, not the God of the Bible, with he said so and so, something like that. I mean, kuzibani bani and washo lokhu nalokhu ku-so and so, but akabe nesikhathi nje la akhuluma khona nawe, athi, "Wena Sipho, I instruct you to do A, B, C, D. Wena Sipho, move now from this particular level to another level." That particular encounter is the most important one. When you hear him, not to hear what he said in the Bible some 50 or whatever 100 years ago, but what is he saying to you right now? Because he's a God who's forever speaking. He is forever speaking. And if you do not have an hearing eye, lithi iBhayibheli, a hearing ear, I'm sorry, a hearing ear and a seeing eye, God made them both. A hearing ear, I think uJobe belawo mangaphosisi, a hearing ear and the seeing eye, God made them both. So in other words, a person can have an ear, but the ear cannot see. Bakhona abantu abanamehlo kodwa amehlo abangaboni, babe namadlebe kodwa ney'ndlebe rather, bethi iy'ndlebe zabo zingaboni. Kodwa uNkulunkulu ey'bonayo nawe ney'zwayo, uyena ozakhile zombili. So kuhle ukuthi ngathi ungahlala u-connected kuyena and connected kuyena kuphela, because uba connected kuyena kukwenza ukuthi uzwe nama-seasons osukuwona. Sometimes uzokutshela ukuthi now move uye kule level. If ukuthi usujwayele kakhulu, you will end up doing ama-mistake afana nama-mistakes enziwa iy'nsizwa ey'fana noMose. Mose was a man after God's heart. If there was one man that God loved, was Moses. Moses, Moses, wawubona ukuthi banebudlelwano obuhle noMoses. Leli Bhayibheli wathuma uMoses, wathi abantwana be-Israyeli be-complaina ngamanzi, wathi akashaye itshe kuphuma amanzi, walishaya itshe kwaphuma amanzi. But at a certain stage, just because uMoses ubesejwayele, wangabe sefuna ukuthi avule indlebe namehlo kamoya to listen to the next instruction rather from God, and ended up eseshaya itshe sekuthiwa kakhulume nalo, wathi uNkulunkulu, "From this moment on awusayi eKhenana." So in other words, we might abort ama missions uNkulunkulu asithumele kuwona simply because we are not connected to him. We are not listening to what he is saying. Look at the man called Abraham. The Bible says lathi, "Thatha umntwana ukhuphuke naye entabeni uyom-sacrifice." That sacrifice meant here kumele amnqume, amenze umhlatshelo, amshise. Wakhuphuka naye because the word was saying that. Imagine if indlebe yakhe was not listening attentively. He was not connected. Njengomuntu evulela i-radio station ekhalayo, engaphuthwa zindaba eyishiwo namahlaya ashiwo if kukuthi ilahlekelwe isiteshi. So kwakumele angalahlekelwa isiteshi, because uba usesiteshini uyakwazi ukuzwa i-voice kaNkulunkulu isithi, "Muyeke umntwana, beka phansi ummese, nansi inqaba ibekiwe, ibambeke ngey'mpondo, bulala yona." So you will end up killing kids that you are not supposed to kill because you are not connected and connected to God. So I wonder how many things ezike zenzeka in your life when you had God very well in the morning, but ntambama wakhulunywa ezinye izinto wangazibona. Yeah. Nangino-Wiseman Mhlongo ukuthi ayi, kusho umhlaba usuyagoqa inkosi. Yeah, maybe the mentality ocabanga ngayo, my brother, you would think umhlaba usuyagoqa. But I can tell you ukuthi Jesus said some more than 2000 years that repent, for the kingdom of heaven is at hand. Kwakuwu 3. 2000, 3000 years ago, but now I can tell you ukuthi it's closer than it was some years ago. But if you think usuyagoqwa because uSgqebeza, who was a DJ playing, is speaking good news, yo, I just pray for God ukuthi akusize mentality yakho ingabi stuck to where you are right now, akuvulele, because some people will think bahlakaniphile, benza ama-jokes to get clicks and likes, and but ababona ukuthi bayireveala bona the level yokunga-understand nokungazi kwakho. So if ukuthi usho into enjengaleyo, ukuthi ucabanga ukuthi mhlawumbe uyagoqa, when there are people who come out as so-called celebrities or they have a celebrity status and they are pronouncing and announcing ukukhuluma kaNkulunkulu njengokukhuluma kwakho, and you think lokho kugoqa komhlaba just because wazi izolo lakhe phuza utshwala, wazi uzolo lakhe ekuthiwa ubambe iy'ngane, wazi izolo lakhe enzo A B C D, and you think he cannot be changed. Whew. Ngisaba ukusebenzisa amagama a-strong ukuthi ubuwula ibona obuletha abantu ebubhubheni, because bantula ulwazi ukuthi uNkulunkulu can change a man called Saul, who was killing Christians, and change him to be Paul and be so influential in a way yokuthi abhale cishe half of the New Testament. If you think ukuthi umhlaba uyagoqa because uSigqemeza umile upronounce igama likaJesu Kristu, yo, mina vele ngikudabukele. I just look at the level of your thinking. The Lord my God, help him or her just get inside enhlizweni yakhe so that azovuleleka, akwazi ukubona ukuthi isikhathi yiso. The time is now that all who worship him must worship him in spirit and in truth. So if you think you were just coming here, we're trying to make your name for yourself with all those cunningly deviable fables, forget it. I'm not for that. I'm too old to be debating with all those people abanama ideas abahlukile. But nje mina okwami, just to let you know that Jesus is the King of Kings and the Lord of Lords, and he represented himself as the light. He said in him there was light, and light was the life of man, and the light shineth in darkness, and darkness comprehended it not. And he called himself a light, and he says in him there is no darkness at all. And when Paul, who was Saul, on his way to Damascus, the Bible, he was struck by a lightning. Lightning's caught light, kuba khona umbani, and waqala wabuza ukuthi, Nkosi, Nkosi, ungubani wena na? Oh, Saul, Saul, ungizingelelani na? Wathi, Nkosi, wena ubani? Wathi, nginguJesu Kristu lo omzingelayo. So he revealed himself as a light kulabo bantu labo. And we all need light. We all need light, because whenever there is light, somebody once said something so amazing, what there is nothing called darkness. Darkness is an absence of light, because as soon as light comes, darkness automatically knows its space. It will leave. Yabona noma kuthiwa nje cima ugesi la endlini kuba mnyama, mhlambe for 10 days, for 30 days, it doesn't matter how long it has been dark. As soon as you call upon the light, wabuya ugesi, wapress ugesi, automatic, you won't even see ubumnyama bunyonyoba buhamba. Automatically it just leave, because it cannot stand light. Light is power than darkness. So bonke abathi, hey, sifuna ukuthi ubeke izandla, if you've got a spirit of darkness, only God owenza izinto, akusimina. But that's all I can just say, ukuthi hey, uNkulunkulu uyokubonisa enye into, because God will always like to reveal himself la kusuke khona amandla umuntu esephela khona, nalapho ebona khona i-opportunity. He's a God owenza inhliziyo, uthi ngizoyenza inhliziyo ibe kaFaro ibe nzima, Abraham, so that he can chase you and I will get glory at Pharaoh's expense. Uthumela uAbraham ukuthi ahamba yokhipha abantwana, njalo uMose rather, abantwana bakwaIsrael eGibhithe, aphinde athi ngizokwenza inhliziyo kaFaro ukuthi benzima so that azochesana nawe, and then I will get glory at Pharaoh's heart. Hey God, let us tell ukuthi God is in control of us and is also in control of abantu abangama enemies ethu. Yeah man, yeah guys, makuyilokho nje, nothing more, nothing much. Uthe sikubuza ukuthi usunesontoni. Thabisile Cele, no, I don't have isonto. I serve, serve abazayo, serve emasontweni. God never told me ukuvula isonto, so ngiyakhonza njengabo bonke nje. If wonke umuntu benesonto, kusho ngaba akekho attendayo emasontweni. So I go to church nami, kube umntwana wesonto, ngihlale phansi, attending and listen to what other iy'nceku ney'ncekukazi zenkosi esiyenzayo. But I cannot hide ukuthi ngumntwana kaNkulunkulu. I'm a child of God. I'm born again, spirit filled. Yeah, that's what I'm doing. So lokho ngenza ngikufihle uthando ongathandi, even if kukwenzela ama-chest pain, I can only get you Panado or Grandpa, but I've got the better Grandpa. That's my hand. I pray for you and all of those sicknesses ayosihambela khona. Yeah. Akasasibani yini lo okhozini nakhe yashumayela? Lalela-ke we, thini mayithi lo phela khona lapho esiqondisane khona nje, ngoba nakho ukuphapha enye yezinto eyisifo. Angisamboni ukuthi ubani akasasibanini lo. Mawuthi lo mnumzane womuzi lo, you need to be uhloniphe nje. You can't just call me ukuthi wasesipani lo, mnikazi womuzi lo, and I'm not your equal ukuthi ungavele uthi akasasipani lo. It's either you call me ubhuti Sipho, that's bhuti Sipho for you. Ukuthi akasasipani. For your information ke, I'm gonna respond. That's why I work at Ukhozi. I'm in the morning from 6 to 9, the breakfast show. But to be referred to as ulo, ukuphapha nje nceku, singakwehlisa kahle nje kahle ngokubonisana futhi uyindoda, uyinsizwa. Yeah, mhlawumbe abanye kwethu bazokusiza bekwaluleke, but akwenzi ukuthi uvele kube ngathi uyiqhawe elithile. Kunalokho nje kuyakuhlupha, kukwehlisa isithunzi. Ngeke, I can just go and delete that message, especially for some people who know you. You can't just call a man of God ukuthi ulaw. Even nakwaZulu we don't do that. And ngaze ngiphiwe inhlanhla abantu abaphaphayo. Angikaze ngiphiwe. I'm just trying to look ukuthi ubani besho njalo so that ngizokwazi ukukhuluma kahle naye directly. Okay, mayiseyidelethile, it's fine. Below Manyoni, I heard about you, my brother, man. I'm sorry. I'm so looking forward. I told ucolleague wami uWendy ukuthi angiphathele bayazalwane uMpilozi Manyoni. He's a DJ, he's an entrepreneur, somabhizinisi. Waye ngenzela iwashi. I wanted to wear it, ngilibonise la so that we can support him ey'ntweni ezinye eziningi ezenzayo for my birthday, and still I hasn't got it. uWendy bengitshela ukuthi uzofakashela ekhaya Mpilozi, so makukuthi akeze ngathi umuze eDurban, ungidrophele lona, ungishiyele, my brother. I'll really appreciate it. Nathi Mneshe, oh, my favorite radio DJ. Yeah man, all the best, Butiza man, all the best. Ngiyazi ukuthi usayibambile lapha e-radio station. uNkulunkulu akubusise. Enye insizwa lena ey'nceko encane emthandayo uNkulunkulu. Qhubeka nje uyibambe mfowethu, uyibambisise, uyibambisise, uyibambisise. Sinawe, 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 sinawe. Okay, ladies and gentlemen, thank you so much. Oh, ake ngifunde kaThobani. Thobani ishonaphi manje? I'm so tired, but I'm saying only people few can understand that we are glued with spiritual eyes. Mthiya asomthiya, uNkulunkulu akubusise indeed. Indebe yakho icicime. Thank you so much, mfethu. Yeah, ziyimfihlo vele engomobani. That's why nami I'm not kangako, but ngeke ngifisa ukuthi uNkulunkulu abakhanyisele early, abakhanyisele kuse early. Sike kube isifiso sakho kuhle ukuthi umazi kuse early, umazi kuse early. Susethina from our position, authority, if I can call it that, was busy ngaleso sikhathi ngiyitshela ukuthi nginswempu, and then I realized inswempu bami was not ubunsu. Oh, bekubhantshini noJisi akami bafo nje, sengathi ungayokubusisa, akusize intobeko enhle nanokuhlonipha omunye umuntu. Kuyaye kube kuyakwakhela nje igama, kuyakwakhela igama, kuyakwakhela ukuthi noma ngiqinisekise ukuthi I'm not gonna stand for all those bullies. Nje sobekana endaweni futhi nje ngomoya kaThixo. Abafuna ukuphakama, indawo zokuphakama, wavula nje ipage lakho, uphakama, uqala udume, but ngicabanga uzovela uzongena la uzofuna ukuduma la. Hey, ngomoya kaNkulunkulu, and ngizoyenza in a very nice way nje, ngiku-address nje kahle, bese ngishiyela abangani bami bosale beqedela nabo la bakwazi ukufinyelela khona, because ipage silivulela ukuthi sisize abantu, siqale ngama nezinye izinto ey'ningi ezenza ngiyazi bengeke ngacasha-ke kulesi sikhathi, ngisebhizi ngezinye izinto, so we need to come back and do lezo zinto lezo. Solibekela lokho, so ngeke sivumele leli page kube ipage labantu abachaphana ngey'nhlamba nabakhuluma nje ukudelela. Yabona nje umuntu ongenayo ulimi olusile olukhona, ukuthi umuntu usuqedile ukusho lokho, we just block and delete lokho, so that kuzogcina kuyi-nonsense ehleli nawe, kungabi yinto ezo-influence abantu abala. Abantu abala bayabantu abahlakaniphile, abahlelekile, bayabantu abanezinto ey'ningi abayifunayo in future. Even those opportunities amancane esiwatholayo, mfethu, siwaphoste la, ubone ubani owaziyo ukuthi uya-apply, ku-applyeke. Manje mase silithatha sesilenza nje some ghetto angingayazi ukuthi eyani, bese kunabantu ababethukana iy'nhlamba, benza zonke izinto ey'ngasile. I will really not allow that. And I know ukuthi no, I'm not the only one. A lot of people abala, they will not allow that ukuthi yenzeke. So nje yeah, asiyilweni ngayo yonke indlela. Sathane usebenza 24/7. Wazi ukubuka umuntu ufuna ukumzonda, ukuthi uzonda uzibani bani, umbone ebhalile, kanti usizwa isitha, isona esimenzisa leyo nto leyo. So.